ar gêm cyntaf. Mae angen tîmau arno ni. Dyma Jed a Cadi cyflwy. Mae eisiau sôn Come on! Jed, ti gyda'r tîm glas. Cadi, ti gyda'r tîm gwyrdd. Amser ni chwarae yn gêm gyntaf ni. Yn syml, ras yw hwn. 1 yn erbyn 1. Ar y tîm gwyrdd mae gyda ni. Katie. Mae dacen ti yn ogleddol. O le ti'n dod? Llangefni Sir Fôn. Llangefni Sir Fôn. Ar tîm fi, mae gyda ni... Ayla! O basgol ti'n dod, Ayla? Pasgol. O, ti'n bach y shei. Giggles i gyd. Yeah! A eich marciau. Barod. Ewch! Off a ti! Tîm glas! Tîm glas! Tîm glas! Ayla! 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 O, dawn Ayla! Beth mae Ayla am cael nawr? Ar tîm fi, mae gyda fi... Amber. Amber. Catherine. A Catherine. Nawr, yw'r ddau ohonych chi o'r un ysgol? Na. Chi wedi cwrdd yma yn Llangrannog? Ydw. O, chi'n ffrindiau nawr? Ie. O, mae hwnna'n neis, yfe? Ar y tîm gwyrdd mae gyda fi. Erin. Erin a... Manon. A o basgol mae'r ddwy ohonoch chi'n dod. O'r Ysgol y Garnedd. Os ydych chi ffydd, chi'n mynd i ennill? Ie. Ie, oce. Un dim ar hyn o bryd i'r tîm gwyrdd, tîm glas, rhaid i chi ennill hwn iawn i fod yn gyfartal cyn y gêm ola. Reit te, ydyn ni barod? Mewn 3, 2, 1, off â chi! Da iawn! Da iawn! Da iawn! Waw! Pennawn ti'n ba? Edrych mawr! O, shot, Catherine! Da iawn! Pennawn i fynd! Pennawn i fynd! Yn hanner ffordd! Pymtheg eiliad i fynd! Pymtheg eiliad i fynd! Pymtheg eiliad i fynd! Edrych mawr! 10 eiliad i fynd! O, mae hyn yn agos! Mae hyn yn agos! 5, 4, 3, 2, 1, Peidiwch symud. Peidiwch symud. Mae hyn yn agos iawn. Cyfrwch da fi cynulleidfa, gweithwch mas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 ar 10. Da iawn, tîm gwyrdd, da iawn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! O, mae tîm gwyrdd wedi ennill! Un pêl! Tîm glas, oedd hwnna mor agos â chi beth. 3, 2, 1, pêl! 3, 2, 1, pêl! Dyma ni, y trydydd gêm, 2-0 ar hyn o bryd i'r tîm gwyrdd. Ond pwy bynnag sy'n ennill y rownd derfynol sy'n ennill y holl beth. Pwy sy'n gyda ni fan hyn? Iwan. Iwan. O ble ti'n dod, Iwan? Ysgol Gymraeg fy fenni. Ysgol Gymraeg y Fenni? Ie. Iwan, mae lot o bwysau arno ni nawr ar y tîm gwyrdd, achos ni wedi ennill y 2 rownd ola. Felly mae rhaid i ni ennill yr un yma. Ti'n hyderus? Ie. Ar tîm fi. Robin. Robin. O basgol ti'n dod? Ysgol Gymraeg y fenni. Y fenni fed. Brwydr y fenni. Nes i ddewis ti achos ti'n fan o Star Wars fi'n gweld, fel fi. Ti'n mynd i ddefnyddio'r ffos i ennill iddi? Oh, yeah! Mae gyda ymlaen, ysgolwch yn dda, boys. Rownd derfynol ar ôl 3. 1, 2, 3. Carreg, papur, siswr, dangos! Mae'n gyfartal. Carreg, papur, siswr, dangos! Mae'n gyfartal eto, maen nhw'n ffrindiau gore. Maen nhw. Maen nhw'n ffrindiau gore. Y rownd ola, y rownd derfynol. Pwy sy'n mynd i ennill y pwyntiau i'r tîm? A ennill yn gyfan gwbl. Reit te, ar ôl 3. 1, 2, 3. Carreg, papur,
Sesiwn! Dangos! Gyda'r dal eto! Ni'n mynd to! Ni'n mynd eto! Reit, e'n syth fy'n barod. Carreg! Papur! Sesiwn! Dangos! Tîm Gwyrdd sy'n ennill! O na! Da iawn. Y pei olaf y ddiwrnod. Is a lot o sŵn. Cyfrwch lawr dy fi mewn. 3, 2, 1, pei! Pei. Let's go, Let's go. Pei yn y top. Fi'n meddwl bod yna griw yn cael gwers ar hyn o bryd. Oes. O, ni'n methu mynd ar y skis, de? Ie, ond. Drach ar beth i drws Ti'n mynd ar y nesa. slopes. Drach ar beth i drws nesa. Be? Yw'r toboggan O, come on, ni'n mynd. Come on. Mae hwnna'n anghredadwy. Perffaith, ar y gwersi Llangrannog i gyd. Waw! Mae hyn yn neis. Helo! Siwmai! Hyfryd. Ar yr arfordir, stwnsadwn. Ceredigion ar ei orau fyna. Ia? Ie. A olygfa hyfryd. Oedd e werth neud hwnna. So ni'n lyfo os mae Cadi'n cwmpo fi. Bydd hwnna yn gwych ar gyfer syledu. Neud wythnos fi. Sgipio. Wel, hwnna'r llithrig Cadi. Beth yw dy enw di ar y tîm glas? Fion. Fion. Ew ba ysgol y ti, Fion? Llangrannog. Llangrannog. Ac yn brwydro'n erbyn Fion, mae gyda ni... Cenwyn. Aw ba ysgol ti'n dod? Henllan. Henllan! Tîm glas, tîm gwyrdd, y gêm gyntaf ni, mae amser chi'n dechrau mewn. 3, 2, 1, off â chi! O, ysgaflach. O, anogys. O, anogys. Nice, hwnna'r... O! Digon o beli dy ti. Io, na! Lot well. Bron. O'r agos. O! Bach yn araf, fi'n meddwl. O, ni mor agos yn y bol. Un olaf. Fod y peris i'r ofnyn. O, techneg anghygoel. Waw. Felly, ti'n gwybod be? Reit ar y diwedd nes i llwyddo i cael 2 pêl mewn sy'n golygu 1 pwynt i'r tîm glas! Cyfrwch lawr, dyn ni cynnig lleidfa mewn 3, 2, 1, pei! Go! Cad! Mewn 3, 2, 1, pei! Iawn. Y gêm nesa, mae fe'n syml. Gêm newid sbon. 10 eiliad yn dechrau... Nawr! Tîm glas! 5, 4, 3, 2, 1... Stop, Gyda, Cadi. 4-1, gêm gyfartal fyna. Ar y tîm gwyrdd, mae gyda ni... Anya. A o ba ysgol ti'n dod, Anya? Rollifon. Rollifon yn y gogledd? Ie. Ie. Ac ar y tîm glas, mae gyda ni... Caitlin. Caitlin, o ba ysgol ti'n dod, Caitlin? Ysgol gynradd Gymraeg Aberdar. Aberdar. O, ne, Aber-de. Hwna'n agos i lle fi'n byw. Aberdar, Aber-de. Mae'ch amser chi'n dechrau mewn 3, 2, 1, off â chi! Da iawn ti. O, anogys. Mae'n iawn, un arall. Off â chi. O, mae'n anodd. Gwan! Un arall. Siop. Jed. O'r diwedd. Ni. O, cool! Reit, ble mae'r cas pensilia yna? Hwn? Mae'n neis, Reit, Cad. ni cael un o'i rai ti. Mae'n hyfryd. Jed, os da ti waled ti, Ei, bwy? chi ddysgu hwnna, dans dysgu. Wel i? Ie, nes... O, snapback. Snapback i Jed. Oh, come on. Snapback i Jed. Fi'n teimlo hwn. O, drychwch ar y holl bethau sy yma. Ti? Aw! A ddyna ddim brifo cael, pwy mwyn wirio. Corein. Jammers. O, Jed, ti gyda Crocs ti? Oedden ni Crocs fyd. Mae hwnna'n actually un really cool am Crocs. Fi erioed i gweld gymaint
o Mr Urdd. Galed. Galed! Da iawn! O, mae'n agos! Da iawn! 5, 4, 3, 2, 1... Stop! Amser i ni cyfri felly. Cafodd y tîm glas cyfrwch da fi cynulleidfa. Mae da ni 1, 2, 3 o bwyntiau. Reit, ymdrech gwych. Yw hwnna'n ddigon, chi'n meddwl? Yw hwnna'n digon, reit e. Fi'n meddwl mae'n mynd i fod yn gyfartal. Fi'n meddwl mae Pastron yn mynd i dod draw fyna i ti, Jen. Reit e, cyfrwch da fi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ro'n crap i'r tîm gwyrdd! Mewn. 3, 2, 1. Oh, na! Reit, pwy sy'n chwarae caleg papur siswrn yma o'r blaen? Ie, mae pawb di chwarae caleg papur siswrn, ond dyma caleg papur siswrn efo twist, iawn? Reit te, newn ni ddangos, Jed yn erbyn Cadi. Mae gyda ymlaen os gwelwch yn da? Dyma chi'r gêm, dyma chi'r twist, iawn? Carreg, papur, siswrn, dangos! Jed sy'n ennill, 2 awr. Yn cynrychioli'r tîm gwyrdd, mae gyda ni... Iolo. Iolo, o ba ysgol ti'n dod, Iolo? Ysgol y bana. Ysgol y Banau. Wyt ti wedi gwylio Stwnsh Sadwrn o'r blaen? Ydy. Felly ti'n gyfarwydd iawn gyda'r gêm carreg papur siswrn. Ti'n meddwl allai neud hi? Dim yn da, na. Y bach, mwyn am ffydd, please, Iolo. Wel, sy'n lot o ffydd yn y nhw dy fyna, se? Beth yw yn y ti? Grace. Grace o Basgol. Aberdawn. Aberdare! Yn y ti! Ti di chwarae cael ei papur dy dwylo mawr o'r blaen? Wyt ti? O, na. Just yn arferol di chwarae fe. Ti'n dda? Mae'n iawn well na hynny. Wyt ti dda? Ie. Nawn ni gymryd e. Symud mlaen. Carreg, papur, siswrn, dangos! 1 pwynt i'r tîm gwyrdd, da iawn. Carreg, papur, siswrn, dangos! Yeah! Pwynt i'r tîm glas! Mae'n mynd gyfarta. Ar ôl 3 cynulleidfa, dyma ni. 1, 2, 3. Carreg, papur, siswrn, dangos! Tîm gwyrdd sy'n ennill! Tîm gwyrdd! Cynulleidfa, cyfrwch lawr da fi mewn 3, 2, 1, hei! Da iawn! Mae di mynd, da iawn! Os amdana hi, boys! O, fi'n gweld nhw! Dyma ni, ar bwys y ceffylau i gyd. Maen nhw ddim rili eisiau gwybod ar hyn o bryd. Na, maen nhw'n bwyta. Maen nhw'n bwyta brecwas, yma. Mae yn neis cael ei iach yn dweud boed. O, mae fe'n hyfryd. Ond fi bach yn o'r. Ie? Ie, ti'n mynd mewn? Ie, a mae dy fi syniad go lew lle i fynd. Diolch daw dy fi, boes. Wow! Reit te, felly, ni angen Jed a Cadi yma heddiw, oherwydd niw yw'r capteiniaid, oherwydd heddiw, ni'n mynd i chwarae llwyth o gemau rawn. Ar Stwnsh Sadwrn, mae yna lot o lols, lot o gemau, a hefyd, lot fawr o rhain. Beth un nhw? Stwnsh, chi gyd yn gwylio Stwnsh Sadwrn, chi'n gwybod beth yw hyn. Os chi'n colli, beth chi'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd? Hey yn y chops. Stwnsh yn y chops. Ras yw e. Mae rhaid i chi gyd dal dwylo fel hyn, Cad. A mae rhaid i chi symud y hwla hwp o un pen eich linell i'r pen arall, heb gadael fynd o'r dwylo iawn. Mae fe'n eitha tricky, ond mae rhaid i chi wneud yn gyflym iawn. A wedyn mae'r... Pan mae'n cyrraedd i un pen? Pan mae'n cyrraedd i un pen? Cadi, mae llaw arall. Rhaid i ti, sori tîm gwyrdd, dyna capten chi. Iawn, ar y tîm gwyrdd mae gyda fi... Izzy. Magwen. Mena. Osian. Dafydd. Yeah, come on, tîm gwyrdd! Yeah! Ac ar y tîm glas, mae gyda ni... Anwen. Alun. Elsie. Eve. Manon. Come on, y tîm glas! Yeah!
Tîm glas! Tîm glas! Tîm glas! Tîm glas! Ei, da iawn, tîm glas! Tîm glas! Tîm glas! Tîm glas! A nôl! A nôl! A nôl! A nôl! Daw! Beth sy'n digwydd? O, mae'n sownd! Mae'n sownd! O, mae'n agos! Mae'n agos! Mae'n agos! Mae'n agos! Gymryd sy'n gwir! Sy'n gwir! Sy'n gwir! Reit te, dyma ni, y pace Stwnsh cynta. Cynulleidfa cyfrwch lawr da fi mewn 3, 2, 1, hei! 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 Gêm nesa, fi'n meddwl mae'n well i ni ddangos i chi yn hytrach na trio esbonio. Ras yw e, 1 yn erbyn 1. Cwpanau lawr os gwelwch yn da. 3, 2, 1, off chi! Edward, y gwirion card. Law! Down! Fi di dewis y boi yma, ti'n glas, beth yw'n ti? Noah. Ti'n gwybod pam fi di dewis ti? Achos hwn fyna. Beth yw'n ach? Ti'n meddwl ti'n mynd i ennill? Ie? Chi'n barod? Ydw. Ac ar y tîm gwyrdd mae gyda ni. Gwirion. O ba ysgol ti'n dod gwirion? Ben Griffith. Pwy ti'n cael o'i gwirion? Arsenal. Da iawn, good boy. Felly, Arsenal erbyn United fan hyn, fi'n cael o'i tîm fan hyn. Mae hyn yn personol. Ie, come on, mae gwirion yn barod, fi'n cael bod Noah yn barod fyd. 1 pwynt i'r tîm gwyrdd yn barod. Noah, ti angen ennill pwyntiau i'r tîm glas fan hyn. Iawn? 3, 2, 1, go! Go, Noah. Go. Boys, disco! Mae'r parti fforma, dyre. Dyma lle o'n i'n dawnsio i hi, Mr Urdd, come on. Waw, ma' hwnna'n cymryd fi nôl, boys. Mae hyn rili cymryd. Ond mae yn edrych lot gwahanol, ond dyma lle mae'r DJ yn mynd. Edrych yn union un peth i fi. Dyma lle mae'r DJ yn mynd ar y decks fan hyn. Ei, mae'r plant i gyd yn gwrando nawr, pwy sy'n galw. 3, 2, 1, hey Mr Urdd, yn dy coch, gwyn a Pwy gwyn. sy'n galw. Jed, ydw i deimlad o ti'n un o'r bechgyn na oedd yn licio wneud y knee slide. O'n i'n really cool gallu gwneud y worm backwards. Go on, da! Jed. Oedd e dal edrych yn cool. Na? 3, 2, 1, go! Go, Noah. Cyframser ti. Da iawn. Mae doi fyna. Da iawn. Arbenna. Na, bwysio. Ancanol. O, dyma Just gwrsio nhw. O, mae'n yn agos. Nice Mae'n yn agos. and calm. Lawr ni. Wedi neud e. Come lawr sy'n ni. No! Reit te, cynulleidfa, cyfrwch lawr da fi mewn 3, 2, 1, Reit te, dyma ni'r gêm ola. 1 pwynt i'r tîm gwyrdd, 1 pwynt i'r tîm glas. Dyma'r gêm bwysica o'r bore, iawn? Mae pawb wedi gweld carreg papur siswrn o'r blaen, ond dyma carreg papur siswrn efo twist, iawn? Cadi yn erbyn Jed, mae gyda ymlaen os gwelwch yn dda. Yn syml, gyd mae rhaid i ni wneud yw chwarae gêm o carreg papur siswrn. Y gorau o 2 rownd fydd yn ennill, iawn? Carreg papur siswrn, dangos! Jed sy'n ennill! Da iawn. Alrighty, pwy sy'n ar tîm fi heddi? Cadi. Cadi! O basgol? Ysgol Cymraeg Aberystwyth. Aberystwyth, ei ddim yn bell, o ti Cadi? Ar y tîm gwyrdd mae gyda ni. Osian. Osian, o ba ysgol ti'n dod Osian? Ysgol Gymraeg Melyn Griffith. Melyn Griffith, chi'ch dau yn barod? Ydyn. Oce, amdani. Carreg papur siswrn!
A lwcus Cadi.